Enumɔ. Kɛ Kooshi awo awo ni ji gbɛi kroko kɛha alɔnte ka Akrabatsa he lɛ, okɛɛ egbo. Akrabatsa afabaŋ ni, ni tsɛ nuu ka shi diŋŋ yɛ jɛi nɛɛ, gbɔbimɔ egbɔbiɔ. Nɔ hewɔ ni etseee ehe lɛ, ejaakɛ hegbɛ ni enako. Hani Kwaku ko abatsɔ jɛi nɔ ko lɛ, ebaahuri mɔ lɛ amrɔ. Nakai pɛ gbɔmɔ subaŋ yɔɔ. Ni eba maŋ hee mli nɛɛ, nɛkɛ efee diŋŋ, kpoo, etsiii ehe. Shi hani ehe aho mɔ maŋ, kɛkɛ ehuri eyi shi, lɛ eyaa, lɛ ebaa. Esu diɛŋtsɛ eje kpo. Mɔ kɛɛ ni kɛɛ mɔ, okɛɛ mɛni? Nuu nɛɛ he jɔ. Mɛni ehe aho mɔ ni okwɛ? Mile lɛ yɛ maŋ, eyaaa dani nɛkɛ aga. Kɛ Kooshi awo awo ka Akrabatsa he lɛ, okɛɛ egbo. Flɔtɔ sɔŋŋ akɛloɔ, ni loo kɛ loo nshara kɛ nii atoɔ yɛ mli. No hewɔ, kɛji be ni ahe loi kɛ nii awo mli lɛ, ahe alɔnte hu afata he lɛ, eka shi faŋŋ akɛ aya baakpe loi lɛ fɛɛ. Asaŋ, kɛji loo nshara bɛ mli tete po lɛ, funiimɔ mli lɛ baaha patimpa akpe flɔtɔ diɛŋtsɛ. Mɔ ko ni ole ehe akɛ enɔkwaleyeli faaa, ni oŋɔ lɛ oto nitsumɔ ko naa, ni ekwɛ mɛi anɔ kɛ amɛnyɔmɔwoo fɛɛ, te ebaaba tɛŋŋ? Ebaakpata shika kɛ nii ahiɛ. Nyɛkɛɛ eye shika? Enako eye, nto nyɛle ni nyɛmɔ alɔnte nyɛwo flɔtɔ mli.